Belakangan ini batuk menahun saya kambuh, jadi saya mutusin buat beli si Propolis Pro ini lagi nih. Dan ini pembelian saya yang kedua kalinya. Karena alhamdulillah saya cocok banget nih sama si Propolis Pro ini. Di pemakaian sebelumnya, setelah saya minum, saya ngerasa enakan. Batuknya berkurang, dada agak nyeri lagi, terus tenggorokan itu terasa lega gitu. Saya beli yang kedua ini karena Propolis Pro ini punya banyak banget manfaat buat masalah pernapasan. Contohnya kayak batuk menahun, batuk kronis, sesak napas, bronkitis, bahkan sampai tuberkulosis. Buat teman-teman yang mau ikutan pesan, kalian bisa beli di sini juga ya.